Dikarenakan berbagai alasan, ternyata ada loh artis-artis Indonesia yang sempat mengganti nama anak mereka. Siapa saja? Simak selengkapnya dalam video berikut yuk, sahabat Vimela. Denada. Penyanyi Denada pernah mengganti nama putrinya dari Shakira Aurum menjadi Aisyah. Hal tersebut dikarenakan ia merasa putrinya cukup menderita saat menjalani pengobatan leukemia. Ahmad Dhani. Musisi legendaris Ahmad Dhani dan Mulan Jameela sempat menamai anak bungsu mereka Ahmad Syailendra Airlangga. Namun saat usianya menginjak 2 tahun, nama tersebut diubah menjadi Muhammad Ali. Irish Bella. Bersama sang suami Amarzoni, Irish Bella sempat 2 kali mengganti nama anak perempuannya. Nama pertama adalah Asma Puti Sabai Akbar sebelum diganti menjadi Arab Putri Sabai Akbar. Beberapa bulan berikutnya, mereka menggantinya lagi menjadi Amala Puti Sabai Akbar. Krisdayanti. Penyanyi legendaris Krisdayanti pernah memberi nama Kellen Alexander Lemos untuk buah hati pernikahan dengan Raul Lemos. Namun setelah sang suami mendapatkan sebuah mimpi, mereka kemudian menambahkan Lai pada akhir nama anak mereka. Lesti Kejora. Pasangan Lesti Kejora dan Rizky Billar sempat mengganti nama anaknya saat usianya menginjak 2 tahun. Nama awalnya adalah Muhammad Leslar Al-Fatih Billar dan diganti menjadi Muhammad Levian Al-Fatih Billar. Selain deretan artis di atas, siapa lagi artis yang pernah mengganti nama anaknya, sahabat Vimela?